Ale, mo pou pran rezis la. Ipertansion? Prezan, misie. Ki manier ta? Korek, me nek mo latet abitie fer mal sa la. Selman mo pran mo kase idrese li. Ah, to pran kase idrese. Be, to pe galoupe? Wi, mo manz enpe egret sa la, be mo galoupe, mo transpire, li drese li la. Ah, li, to tansion drese? Wi. Me dokter ki dir twa? Dokter dir pa manz pwason sale, pa manz disel sa la ta. Ah, li dir pa manz pwason sale, disel, hein? Non. Ale, pa fer nanye, ale, asiz twa, asiz twa, asiz twa. Kolesterol? Prezan, misie. Ki manier, to bien? Wi, drese la, nek enn douler pe mars mars par la, par la. Ah, douler pe mars mars, se tou? Wi, gagn enpe par la, par la, enpe partou par la. Ah, douler pa pe bouz bouze, kouma dir. Dakor, me dokter ki dir ou? Dokter dir aret fritir, bizin gard karem 50 zour, manz nek diri ek kalbas. Manz nek diri ek kalbas? Wi. Me lavi la vinn dir alor. Mari dir. Get li, tansion, li pe aprann la, li pe aprann. Me kouma ou dir, ou pran liv la osi, ou aprann. Wi. Kouma ou dir ou bann kolesterol? Ale, asiz ou, asiz ou, nou pou fer klas la. Asiz ou, asiz. Lagout! Kot li ete ta, kot li ete ta, depi ler li pankor vini. Kot twa, Lagout? Eh, mwa isi. Ah, ki arive, misie, ki ariv twa? Kouma to vinn an retar koumsa, twa? Sorry, mo vinn an retar. Mo lerin pe fer mal, pe gagn douler partou, zwin pe fer mal, tousala. Ah bon? Kouma to'nn al gagn sa, twa? Kolesterol ek tansion. Ah bon? Dokter ki dir? Dokter inn dir bizin kontrol sa de la, kolesterol ek tansion. Ah, dakor. Me ou pa ti konn sa boner? Non. Si mo ti konn sa boner, mo pa ti pou res koumsa. Ah, dakor. Ale, asiz ou, asiz ou, ou vinn aprann la. Ou aprann kouma pou tir ou lagout la. Ale. Bon, nou klas pou kontigne. Ayo, ayo, mo gagn boukou douler. Ah bon, to pe gagn douler? Wi. Dok, mo ti kapav vinn koumsa la? Be wi, to pa ti kontrol to tansion. Aster, to pe trouve, samem inn ariv li la. Li pa'nn kontrol so tansion, kolesterol. Pa vre, bab. Mwa, mo pe kontrol mo tansion, aster la mem, mwa. Mo koumans pran mo prekosion, aster la mem. Ah, to pe pran prekosion? Aster la mem, wi. Ale, korek, pran to prekosion, mo pou dir twa. Ah, me dok, mwa, mo ti kapav vinn koumsa, mwa ena mo kolesterol for. To kolesterol for? Me to bizin pran kont, get kouma li pe plengne, gete, gete kouma li pe plengne. Me Ayo, mo pe pran mo bann prekosion, mwa, mo pa anvi vinn kouma lagout koumsa. Ah, to pa anvi vinn kouma lagout? Non. Rapel bien, hein, si to ena lagout, to ena kolesterol, enn zour to kapav vinn koumsa, get kouma sa pe plengne la. Samem rezilta la, la. Ayo, ayo. Be dokter, ki to fer la? Mo pe gagn douler partou. To pe gagn douler partou? Wi. Me to bizin aprann to topik, to bizin kone. Ale, mo pe aprann la. Dok, koumsa la, be mwa osi mo pe aprann mo topik, be. To pe aprann kouma pou kontrol to kolesterol? Wi. Ale, korek, mo dir twa bonn sans. Mo pa le trouv twa dan so leta kouma li ete. Ah, me dok, ou kapav donn enpe tips, twa, ki bizin fer, twa la? Ki bizin fer? Me dousman, dousman, mo pou dir twa la. Oh. Aprann dousman, dousman avan, dakor? Ale, asize, nou pou kontign klas la, la. Ale, ale. Bye bye. Bye bye. Kouma zot kone, li zame tar pou konn to lekor, li zame tar pou konn to malad, li zame tar pou konn to lasante. Zordi, tansion pa'nn pran so prekosion, kolesterol pa'nn pran so prekosion, lagout, li pa'nn pran so prekosion, li'nn al gagn enn rezilta. Espere, si to pe gagn enn problem, to pran to prekosion de boner. Pa atann, pa res atann. Konn kontrol twa, konn met twa serye. Mo espere zot inn kontan mo ti akt ek nou bann artis. Bann zanfan inn fini konpran. Mo espere nou tou viv dan enn sel semin, enn bon semin kot zot tou happy. Pa kone si zot inn kontan li, si zot inn kontan li, kapav kit like, Rakont Mo Lasante, nou pou keep twa updated. Bye bye.